Hola, ¿cómo están? Espero que estén bien, yo también me encuentro bien. En esta ocasión se trata del cambio de cachas a una Victorinox Handyman. Aquí ya tengo las cachas, le voy a poner unas cachas azules transparentes, nomás, porque se ven diferentes, me agrada cómo se ven. Estas cachas son de la Swiss Champ, que básicamente es de la misma medida, mejor dicho aquí, es de la misma medida que navajas de este tamaño. Entonces, hay quienes utilizan el abrelatas. Aquí está. Utilizan el abrelatas, esta parte lo meten entre la navaja y la cacha para levantarlas y despegarlas. Pero yo no tengo otra Victorinox y la mano está muy gruesa para eso, entonces voy a utilizar esta pequeña herramienta. La venden para reparación de teléfonos celulares, precisamente para levantar y abrir. Y lo que voy a hacer es ingresarla entre la navaja y la cacha. Ahí está bien duro. A ver, por acá. Aquí ya entró. E ir levantando. Ahí se alcanzó a maltratar tantito. Aquí primero. Hacerlo con cuidado, como si se estuviera abriendo una ostra, dependiendo de tu región. Ahí ya botó el primer seguro y pasamos. Ya botó otro y nos falta el último, espero que sea el último. Cosas que hay que hacer con cuidado. A ver si así sale. No, es de botarla. A ver. Ay, más no dejo que entre. Ay, la iluminación para el video no me ayuda mucho. A ver si. No le quiero romper. Está. Salió la primer cacha. Estaba así, ¿verdad? Sí, así. Vamos a poner de una vez esta, porque luego me confundo y se las pongo al revés. Y a ver. Se ve que ya casi. Sí, se requiere bastante fuerza para colocarle las cachas. Sí, me gusta cómo va quedando el color, se ve interesante. Aunque sí, también este color es muy bonito, no lo voy a negar. Y no se las quería cambiar, pero dije, es que tener un lapicero a la mano o una pluma, dependiendo de tu región, es decir, es de gran ayuda. Entonces vamos con la otra. Una vez viendo, mejor dicho, un documental sobre la fábrica Victorinox. Creo era el CEO de la empresa. Esta salió más fácil. Que dijo que él mismo ha firmado contratos importantes con una Tinker, creo, que ya trae el plumón lapicero incluido. Entonces,
y se maltrató tantito, pero bueno, ya salió. Y colocamos la otra. Sí. Parece... no, le falta tantito aquí. A ver. Aquí parece que ya. Aquí le falta. Aquí. Y acá les hace falta. Da un color como que más relajado, más vivo, más vibrante. Igual ya que se estropean estas cachas, le cambio otro color. El color negro también queda muy bien. Bueno, ahí está. El cambio mejor dicho, el cambio de las cachas al Handyman. Sí parece más... no, parece más una multiherramienta que realmente una navaja. Está bonito, interesante. Le ponemos los complementos. Lo que es el alfiler. Esa es esta iluminación. Ya luego a ver cómo lo corrijo. Ok, esto no me gustó. El alfiler ya me le faltó tantito. Eso lo corrijo luego. Pero vamos a lo interesante. Bueno, de una vez. Ya estoy aquí. Ya mero. Vaya, sí está bastante duro. Pues les voy a quedar a deber eso. Mientras le coloco las pinzas. No, aquí va el palillo. El palillo entró bien. El polígrafo entró bien. Las pinzas entraron bien. No creo que está al revés. Creo que sí. Pinzas y bolígrafo. Que ya, pinzas y palillo. Ahí está. Y palillo. El único que no entra bien y porque ocupo ponerle más empeño, más fuerza, es el alfiler, pero porque esto está levantado aquí. A ver, otro intento. Ahí. Bueno, supongamos que ahí está. Bueno, esto ha sido rápido, medio confuso y más tardado de lo que creí. Pero ahí está. La nueva la Handyman, mejor dicho, con cachas nuevas. Y ocupo investigar algo. Investigar cómo mejorar la iluminación para estos videos. Entonces eso es todo. Espero les haya gustado el video. Un poco oscuro. Nos vemos hasta la próxima y pásenla chido. Bye.